Gladys Lenore Williams Legrand. Mai a nanse na San Pedro de Macorís, Santo Domingo, dia diesinku di mei diesnuebe bintisinku. E aña aki Mai ta kumpli pues nobenta aña di bida. Su mayornan tabata Ernest Gaston Legrand i Julia Camille Legrand London. Tur dos a nase na Sint Maarten i a bai traha pa un periodo na Santo Domingo, manera hopi hende di Sint Maarten tabata hasi e tempu ei komo ku trabou tabata skars. Nan tabata bai traha den e industria di produkshon di suku. E pareha Legrand a haña shete yu. Ora Mai tabatin kuater pa sinku aña di edat, Legrand a sali for di Santo Domingo i a bai biba atrobe na Sint Maarten na e parti franses. Pronto despues ku su diestres aña, Mai a bin Kòrsou ku su mama i tata kaminda nan a biba tur tempu den Monteberde. El a keda tur tempu Kòrsou. E aña aki Mai ta kumpli, pues, 77 aña bibá na Kòrsou. Su tata Ernest Legrand tabatin un tienda ku ta bende kuminda na bleki. Mai ta kòrda ku e tempu ei por a bini ku bibida for di parti franses. E kosnan tabata bini ku barku for di Isla Riba. E tienda sí no tabatin nòmber. Den e tienda papa tabata bende brièchi i pues bibida. Ora Mai su rumannan Lita i Stancha sali for di skol mèrdia, nan tabata bende den e tienda ku tabata djis banda di kas. E tempu ei kaya no tabata den asina bon estado, ta awor a drecha e kaya i basha asfalt. Despues ku Mai a kasa, el a bai biba den un kas djis ei banda i ainda e tienda tabat'ei. Tata Legrand pues tabata bai bin Isla Riba pa kumpra bibida pa bende. Mama tabata yuda papa. E tabata bende tambe Johnny Cake na Parera ora e barkunan drenta. Hendenan tabata bini di Shell pa kumpra Johnny Cake aki. Despues mama i tata Legrand a disidí di bai biba Sint Maarten bèk definitivamente. Ma e no ta kòrda ta ki aña nan a bai. Nan a biba basta aña einan i despues a bin fayesé. Mai a drenta mundu di kose i bòrda. Ku ehèmpel di su mayornan, Mai tambe a siña i kuminsá traha duru. Despues ku su ruman mas grandi, Jermaine, a bai traha na kas di pueblo pa un hudiu, Mai tambe a bai traha serka Shon Jojo i Shon Sara Correa kendenan tabata doñonan di Maduro en Curiels Bank. Segun Mai ta konta, M'a mira mama dje mucha ei ku ta doño di banko nanse, Diana, mama di Chiku Capriles. El a nanse un djasabra meinta dies or. Dòkter Oduber tabata su dòkter. Dòkter Oduber tabata biba djis banda di kas di Mai, segun e ta splika. E enfermera tabata un señora Sürnam ku tabata biba na Bloemhof aki mes. Tabatin un señora einan ku tabata yama Linda i ku tabata biba den Penstraat. Linda tabata e mihó kosedó di Kòrsou. E tabata kose pa hudiunan. Mai a mira kon e shon ei tabata kose i a disidí di siña kose i bòrda serka dje. Un dia Lenda a bisa Mai ku e mes tin hopi hende i ta laga Mai bai sigui siña serka Fina na Saliña, Rosafina Maduro. Asina Mai a bin siña kose serka Rosafina tambe. Mai a keda traha einan te dia el a kasa. Ta Rosafina a kose mi paña di kasamentu i el a siña mi kose i bòrda, asina Mai ta konta ku gran satisfakshon i alegria. Mai a siña pues for di chikí kose i bòrda. Ku e mashin ei ku mi tin. E mashin tin setenta aña. Ku su diestres aña su tata a kumpra e mashin di kose ei pa Mai. Te ainda mi tin'é, Mai ta konta ku orguyo. E mashin ta kose, pero e no ta bòrda bon si. Mai no a bai skol na Kòrsou, pero sí na Sint Maarten. Pero aki el a bai skol di Skerèt. Un señora ku tabatin un misa. E tabata un ingles. E tabata jefrou di skol na su tera. Mi tata a bisa mi pa mi siña lesa i skibi na ingles tambe, pasobra franses mi por a lesa i skibi basta bon. P'esei m'a kuminsá bai lès privá serka Jefrou Skerret. Mai a konosé su kasá. Ku su diesocho aña, Mai a konosé Sammy, John Samuel. Nos a namorá un dos aña asina i despues nos a kasa. Mai a kasa dia diesshete di òktober 1945 i e aña aki lo a kumpli 70 aña kasá. Sammy tabata traha na Pletterij Nederhorst i aki na Oranjestraat e tabatin un winkel pa despues di trabou e tabata eiden trahando meubel. Añanan despues el a traha na Kooiman NV. den Otrobanda. Tur atardi ora e sali trabou, Sammy tabata bai traha den su winkel den Oranjestraat. Serka señora Rosafina, Mai a siña kon ta traha punchwork, ku ta un manera di borda masha bunita. Mai a traha un bordá di e punchwork aki ku e palabranan God bless our home i a hib'é pa Sammy dor ku el a pasa mir'é ta traha einan den winkel. El a pidié si e por a hink'é den un leshi p'e. Mai ta sigui konta. E di ku mi sí. Mi a bis'é mi ta biba djis ei banda. E tempu ei mi tabata biba na kas di mi mama i tabata kose. Einan pues mi a bin konosé. Asina tur kos a bin kuminsá. Sammy tambe a nase na San Pedro de Macorís na Santo Domingo i a bin Kòrsou na edat hóben di diesocho aña pa traha. Su mayornan Richard Williams i Ernestina Williams Larmonie tambe a nase na Sint Maarten i a bai Santo Domingo pa traha. Pues un bunita koinsidensia, tantu mai komo tata, manera e yunan tabata yama nan tata, a nase na Santo Domingo di mayornan di Sint Maarten. Mai a namorá pues i nan a bin kasa i haña nuebe yu. E promé tabata Francisco, despues seguidamente Sixto, Sonia, René, Javier, Hector, Olivier, Ilka i Cherry. Seis hòmber i tres muhé. Mai ta sigui konta, Wèl, mi tabatin aki na Monteverde por bisa tur atardi di tres or pa seis or hopi mucha ku tabata bin siña kose serka mi. Mi a siña masha lihé kose i bòrda. Esun ku ke a bòrda por a bòrda. Tin hopi na bida ainda. Tin ku a siña kose i nan a biba for di dje. Mai tabata maestra di kose i bòrda di rònt Monteverde. Esei e tabata hasi. Mi tabata hasi mi trabou di kas i atardi ora e muchanan sali for di skol tres or, nan ta bini serka mi. Mai su kasá Sammy tabata traha na Kooiman e tempu ei i Mai tabata traha na kas siñando muchanan kose i bòrda. Ku un bos masha orguyoso Mai ta bisa, Ta masha bruid mi a saka for di e kas aki. Pero niun yu no a sigui ku e fishi ei. Klaro ku kada un kier hasi nan mes kos. Kada unu a bai skol. Frank ta e promé ku a kaba i ku a sigui bai skol. I asina tur a sigui bai skol. Despues Sonia a bai afó, Ilka a bai afó, Cherry tambe a bai afó. Mi a saka dòkter, dentista, um, ta ki Sonia a studia? Valdemar ta kontestá, Sonia a studia ami. Mai a dal un gritu. Asina e kos a bin bai. Mai tabata i ta hopi religioso. Mi ta bai misa tur djadomingu. Promé nos tabata bai misa Ebenezer Church. Despues di basta aña nos a bin bai Jan Bakhuis su misa. Ora a kaba ku Jan Bakhuis su misa tabatin un señora ku yama An, ta Skerèt mes. Tur atardi mi tabata bai serka Skerèt ku tabatin su misa. Despues a bin resultá Methodist Church. Dor ku esei semper tabata di Isla Riba, nos tabata bai. Ora ku mi tabata bai kasa, nèt nan a kumpra e edifisio i tabata drech'é. E pastor di ku pa kasamentu mi por kasa den misa di hudiu. Nos a kasa dia diesshete di òktober, 70 aña pasá, na 1945. Nèt guera a kaba. Mai a hasi hopi pa iglesia. Mai tabata prepará lunch, hopi kos el a traha i yuda e misa ei kuné. Mai tabata yuda hopi hende tambe. Na mei di e aña aki, riba Dia di Mama, Methodist Church a honra Mai komo Mother of the Year, Mama di Aña, pa tur loke el a nifiká pa komunidat di Kòrsou. Mai a biaha. Mai a biba tur tempu na Kòrsou i tabata biaha hopi. Oh, sí, mi a biaha hopi. Mi a bai Sint Maarten dos bia promé i dia mi yu Sonia tabata bai kasa el a invitá mi bin New York kaminda e tabata biba. El a kasa i a hiba mi tur kaminda rònt mundu, tambe riba barkunan krusero. E ker a hiba mi China pero hahaha mi di kuné China sí mi no ta bai. Asina mi a bai vários kaminda. Mi a bai New York, Hulanda, Miami, North Carolina, Brazil, Barbados, Jamaica, Sint Thomas, Francia, Inglatera, Italia, Santo Domingo. Sonia i su yunan a hiba mi hopi kaminda. Mai su kas. Mai tin un kas masha bunita, sólido, di blòki. E kas akí, ora mi tabata biba na skina ei, e doño dje kas akí semper tabata gusta masha ku nos. El a bisa mi ku e ta bai bende e kas, pero e kas tabata di palu. E tabatin dos kamber. Un kas di palu natural no muchu bon. Ma el a bisa mi ku no bisa niun hende, mi ta bai traha un kas na Jaro. Bo sa kiko, bo por fia mi algu, pasobra mi ta trahando mi kas pa mi por kaba mi kas. No laga niun hende sa, pasobra mi no ke pa niun hende sa. Mi a fi'é mil florin. Dje ora ku el a kaba di traha su kas, el a entregá mi e kas akí. E kas tabatin dos kamber so. Djei ami ku mi kasá, sin gaña, e tabata un hòmber ku ta traha i nèt mi yunan tambe a kuminsá traha, Frank ku Sixto i Sonia. E ora ei nan a kuminsá yuda mi. Nan a bin bai afó i sigui traha. Trahando ku mucha i siña nan kose di dia i anochi, mi ta kòrda Silo Salcedo di Print Express. Su wela tabata biba djis ei tras. Su wela a yega di bisa mi, Gladys, bon sa drumi anochi, pasobra tres or di mardugá mi ta mira bo bentana di sala habrí i bo trae mashin. Mi di kuné, Pasobra ora e muchanan bai drumi, mi ta probechá di hasi kos ku mi tin di hasi. Aki mi a traha. Mi a traha, mi a haña yu, mi a traha, haña dos, tres, kuater, pero mi a sigui traha. Trabou no sa mata hende, Val. Dios a bendishoná Mai ku nuebe yu. Kendenan ta Frank, Sixto, Sonia, René, Javier, Oliver, Ilka i Cherry. Nuebe yu ku ainda tur dia ta pasa serka mai pa mira si tur kos ta bon. Si nan no pasa, nan mester yama mai, loke ta hasi mai masha kontentu. Mai ta masha orguyoso di su yunan, spesialmente esnan hòmber ku por atendé kushina bon. Ku un bos orguyoso mai ta bisa ku tur su yu hòmbernan ta kushiná i ku nan señora no tin nodi di hasi esaki. Tirando un bista den nan kriansa di mucha, Mai ta kòrda ku semper tabatin su faha kologá na porta i tin bia e faha tabata papia. Frank. Frank semper a pone atenshon pa Mai. E ta wak si tur kos ta bon E ta duna Mai konseho kiko pa hasi. Mai ta kòrda Frank komo mucha e tabata poko rabioso. Sixto. Sixto ta masha trankil. E tambe kasi tur dia ta pasa wak Mai. Sixto ta den negoshi di kushina. Esaki Sixto a hañ'é di Mai, ku a siñ'é traha pan, tur sorto di tèrt, pudin i johnnycake. Sonia. Sonia tabata tur kos pa mai. Sonia tabata manera un hende grandi. El a lidia ku tur hende. El a lidia ku Cherry i Ilka. Mi no tabatin problema ku e dos yu muhénan ei. Ta Sonia a lidia ku nan. E tabata nan di dos mama. René. René alias Kapper por a hasi tur kos den kushina. Kapper tabata masha trankil. René awor aki tin su mes restaurant tambe na Sint Maarten. Kapper tabata tende masha bon mes di Sonia. Semper Sonia i Kapper ta huntu. Loke Sonia di, Kapper ta hasi. Javier. Javier tabata masha bon mucha. E tambe por kushina masha bon mes. Javier ta bon karpinté. Oliver. Olly tambe por kushiná. Olly a biba un tempu na Sint Maarten seka mama di Mai. Hector. E no ta kushiná apesar ku e por si. Hector ta kushiná bon. E tambe ta pone atenshon. Tur dia e tambe mester pasa serka Mai. Fo'i ora bo tende kachónan ta wou ta Hector, paso nan ke p'e pasa kuminda nan. Ilka. Ilka tabata esun ku no por a kushiná ni hasi nada. Ora Ilka bai Hulanda, Mai a pensa, Hesus, e ta bai muri, pasobra e no por hasi nada. Pero el a sobreviví shete aña. El a studia aki, despues el a bai Hulanda pa kaba. Cherry. Cherry tambe ta kushiná i hasi tur kos. Cherry ta traha bolo tambe. El a studia na Merka, Florida i ta dentista. Pero, pa ta korekto, no ta nuebe yu so Mai tin. Mai a kria un dies yu sin doló tambe. Nan ta hóbennan di Isla Riba ku a bin studia na Kòrsou i ku tabata biba serka Mai. Nan mayornan a mira den Mai e persona di gran konfiansa ku lo por kuida nan yu tur bon ku por tin. Nan bienestar tabata serka Mai su enkargo. Nos por menshoná Un dies di nan, Marcel Gumbs, ku awor aki ta prome minister di Sint Maarten, Roberto Arrindell, ku ta flight attendant na British Airways, Naldo Arrindell, ruman di Roberto, ta hòmber di nogoshi, Edwin Hodge, ku a bira chef pilot na Winair, Lyndon Hodge, ruman di Edwin, security na airport na Sint Maarten, Jean Halley, a bira piloto na Winair. Edison Hodge, awor aki hòmber di nogoshi. Beverly Simpson a bira enfermera. Jeanette Carty tambe ta enfermera awor i John Connor ku ta un hòmber di nogoshi. Pues nos ta konta un diesnuebe yu di kual dies sin doló. Pone banda di nan e kantidat enorme di persona ku a siña kose i bòrda sekamai tur atardi durante hopi dékada. Anto nos ta mira ku Mai ta un gran mama i magnífiko maestra i edukadó. El a siña tur su yunan ku i sin doló ku nan mester karga semper balornan positivo manera amor, dedikashon i kompashon den nan aktitut di bida. Riba tur esei, Mai ku un amor inkondishonal pa Dios i dediká na su religion a pone ku e aña aki Iglesia Metodista a honra señora Gladys Williams komo Mama di Aña. Pa nos tur aki presente i tambe pa hopi otro leu fo'i kas, Mai ta i ta keda nos mama di tur tempu, pa e dushi hende ku e ta i pasobra e ta inspirá otronan pa ta meskos. Mai, nos ta pidi Todopoderoso bida i salú i hopi bendishon pa bo. Pabien!